كل مكونات فريق المغرب التطواني على هذه النقطة التي تساوي ذهب بالنسبة لنا. كما شفتوا جميع المقابلات اللي لعبناهم كانوا مقابلات صعبة، إما كتلعب مع متدين الترتيب أو كتلعب مع فريق اللي كيلعب من أجل اللقب. كما شفتوا اليوم اللاعبين بلاو البلاء الحسن، رغم أننا ما لعبيش مع فريق عادي، راه لاعبين مع فريق عالمي اللي كتكون على ترسانة ديال اللاعبين على جمهور. وهنا كنهني الرجاء على هذا الجمهور ديالها والدار البيضاء بصفه عامه، لا الوداد ولا الرجاء، على الجمهور اللي عندكم، وحتى حنا الجمهور ديالنا حتى هو جا حج معنا، حتى هو كنشكروه من هذا المنبر هذا. استطعنا باش نفوزوا بهذه النقطه اللي هو تعادل ولكن عنده طعم ديال الانتصار. الحمد لله كنا كنتوقعوا هذه الصعوبه، استطعنا باش نتغلبوا عليها بالاستماته والقتاليه ديال اللاعبين، وهذا الحمد لله كيزيد كيأكد الحضور ديالنا والبقاء ديالنا في قسم الصفوه. دونك حتى المباراه ما لعبنا باريحيه. اللاعبين كما شفتوا كنلعبوا بالاكراهات، لاعبين جل اللاعبين جاوا مع كينقصوا المنافسه، وانتم كتشوفوا ما كيكملوش المباراه، وكنحاولوا ما امكن نديروا التغييرات. وانتم شفتوا بعض اللاعبين اللي كملوا المباراه ولكن القانون ما كيسمحناش باش نديروا تغييرات اخرى، 3 ديال التغييرات وفي وقت مبكر باش عطينا الفرصه وحافظنا على الايقاع ديال الفريق. كما شفتوا الجمهور اثر على اللاعبين، وهذه مساله عاديه للفريق باش تلعب في المركب محمد الخامس امام جمهور اللي يقوم له ويقعد. دونك سي نورمال، وهذه مساله عاديه. الرجاء ضغطت علينا في المباراه الاولى، خلقت لنا مشاكل، التسرع والارتباك اللي خلقوه اللاعبين، والجمهور كذلك. هنا اقول الجمهور كان عنده تاثير كبير على المردوديه ديال فريق المغرب التطواني وساعد فريق الرجاء، وهذا مؤشر ونقطه ايجابيه فريق الرجاء البيضاوي. في الدوزيام ميطا عملنا تغييرات ولعبنا المقابله ديالنا اعتمدنا على المرتدات، لولا التسرع ديال بعض اللاعبين لكنا خرجنا بنتيجه. حتى الرجاء خلقت لنا متاعب الدفاع، ولكن النظام التنظيم الدفاعي ديال اللاعبين والاراده والقوه ديال الدفاع ديالنا خلاتنا باش نحافظوا على نظافه الشباك ديالنا. وهذا من هنا عاود غيبديت بالتهنئه وغيسالي بالتهنئه لفريق المغرب التطواني. الحمد لله حصلنا على 30 نقطه في خلال ديال المباريات اللي هي 32. دونك ضيعنا 4 نقاط في هذا 8 مباريات او 9 مباريات، ما عرفتش ما بقيناش كنحسبوا. دونك الحمد لله هذه معجزه او لا حلم يتحقق، لان هذا الحلم حنا الحلم كيكون مجرد اماني في الخيال، وحنا حولنا هذا الحلم الى حقيقه، حيث حولنا هذا الحلم الى هدف، والهدف حققناه ومازال ان شاء الله الرحمن الرحيم بقاونا على بعد 4 نقاط باش نزيدوا ناكدوه. وشكرا لكل من ساهم في هذا الانجاز وهذا البقاء وهذا الانقاذ ديال فريق المغرب التطواني. طالع راديو مدينه، اولا هنيئا للتعادل من خلال المقابله، بذلتوا واحد المجهود كبير باش تخرجوا بنقطه واحده. انا غير السؤال ديالي علاش ما تجيوش تلعبوا على الانتصار؟ لان الكلاسمون اللي كتحتلوا المغرب التطواني كنتوا تلعبوا على المرتدات تقدروا تخرجوا منتصرين. اللقاء كله نتوما راجعين بحال جايين لاعبين على نقطه. كان المفروض يعني عندكم لاعبين، ماشي راه عندكم لاعبين في الاتاك، لاعبين ممتازين اللي يقدروا يقلبوا النتيجه، ولكن اللقاء كله تقريبا 11 لاعب دوزيام ميطا، واحد المحاوله ولا جوج ما عرفتش بالضبط، كنتوا تمشيو 3 نقاط كل خرجتوا تلعبوا الكره. المهم بالنسبه اللي كتكلم الاستاذ، اللي كتكلم على واحد الجانب الحضور الذهني والضغط. هذا الضغط ما غيمكنش يعرفوا شي واحد ما عاشوش. الضغط اللي كان على اللاعبين وكانوا اخطاء في التمرير كثيره وفي التموضع ديال الفريق المغربي. انا كنقول لك جمهور الرجاء هو اللي لعب ضد فريق المغرب التطواني وليس لاعبي فريق الرجاء البيضاوي. الرجاء البيضاوي لعبت بالجمهور ديالو وكان عنده تاثير كبير على اللاعبين وعلى المردود ديال فريق المغرب التطواني. والضغط ما غيمكن نتكلموا عليه حتى واحد ما غيعرفوا الا اللي عاشوا. انا كنقول لكم ليس من السهل باش تلعب امام، وحنا سبقنا كنا لعابه ودوزنا في هذه اخر، راه داك لا بيريود باش كتبغي تدخل وكذا راه كنعانيو منه. وهذا الضغط ما غيعرفوا الا اللي لعب كره القدم او لا مارس. حنا الضغوطات راه يمكن تلقى ديال بنادم.
دونك انتم كما شفتوا حنا راه بحينا مع لي جوار باش نردوهم السكات ديال الاخر، ولكن الغالب الله وهذا اللي عطى الله، وحنا جد مسرورين اننا رغم هذا الشيء هذا. انا كنقول لك كاينه نقطه اخرى هي جل اللاعبين، اقول جل اللاعبين كل اللاعبين بدون استثناء تنقصهم المنافسه. ما كانوش كيلعبوا الناس دي جوار اللي كانوا مشاو يجوور ما كانوش كيلعبوا. اتصور الله اللي ما داروا بريباراسيون ما داروا راه برافو لهاد لي جوار. اليوم خصنا نهنيو هاد لي جوار هادو راه رجال. ما ديرش بريباراسيون والنقص في المباراه تجي تلعب ضد الرجاء. الرجاء سي با نابورت كي ليكيب الحاج فهمتي ولا، وعندنا مدرب كبير وجمهور كبير. هادي ماشي لاعبين ضد شي فرقه عاديه، فرقه كبيره وعالميه كتوفر على لاعبين اللي لعبوا وفازوا بالشان. هذا ماشي، وهاد لي جوار مازال صغار وكتنقصوا. ما انتما كتشوفهم بداو كيشدوهم ليكروم، مساله عاديه وعلميه. وانا كنقبه عن هاد اللاعبين اللي استطاعوا انهم استماتوا. انا كنقول استماتوا باش حققوا هذه النتيجه هذه. اما باش نفتشوا على شي حاجه اخرى ما يمكنش. الله غالب غنطلبوا شي حاجه من لي جوار. انا والله كنتكرفص على هاد لي جوار، اقسم لك بالله العلي العظيم. هاد لي جوار كنتعدى عليهم، ولكن للضروره احكام وحنا مهددون. دونك ما عندنا ما نديرو. كاين اللي لاعب بليسي، كاين اللي لاعب بليسي. لا الله هو تظن بان فريق الشوط الاول كان فريق الرجاء لعب واحد الضغط عالي بالبريسينغ. هذه الشيء اللي خلاكم انكم الدفاع ديالكم تكونوا هذه الاخطاء اللي كانت تكلفكم من مجموعه الاهداف سقطت مع بدايه المباراه. لكن في الشوط الثاني لاحظتكم غيرتوا السيستم ديالكم. الشيء اللي خلاكم شنو التعليمات اللي عطيتوا للفريق ديالكم ما بين الشوطين اللي خلاكم تظهروا وغير الشوط الثاني؟ شوف لي جمهور ديالنا راه معلوم لو جو ديالنا كنلعبوا لو جو دو كونسيرفاسيون. حتى حنا اول فريق الاستراتيجي ديالنا كنحتفظوا بالكره وكندافعوا قليل. الرجاء دخل الميليو تيران والولاد مشاو تنقول لك قاعدوا من الارتباك لي جوار تاع حيت مشاو في وحده عطينا لي كونسين. ولكن لي جوار الله يكون في العون. انا كنقول لك الضغط شي حاجه رهيبه كترد الانسان بريد كيرتكب اخطاء اللي وراه بنادم يكون غا كيشوف شي حاجه هذا غا ديريكتور ديالو ولا شي واحد سوبيريور ديالو راه ما كيدير ماشي الاخطاء كيبقى يتلعب واحد. كذلك الجمهور راه الجمهور سي طانوم راه غالب الله والكمال الله سبحانه وتعالى. دونك حنا هذا الشيء هذا شفنا شي امور اللي ما كناش في الحسبان ديالنا. ضغطوا الناس لعبها في الدار ديال الرجاء راه خصها تنتصر. ولعبها مع فريق اللي كان في الاخر راه لعب 18 ديال المباريات ربح 10 نقاط. دابا لعب 8 ربح 20 نقطه. راه 20 نقطه ربح في 8 هذه 4 نقاط من اصل 24. هاد اللعب وكنقول لك الاكراهات شنو هما راه نفس السؤال نفس تقريبا الجواب ديالي. هادو النقص في سميتو المنافسه. والحمد لله هاد النقطه حنا بالنسبه لي نديها كما بغات نديها. انا مسرور بها والحمد لله لاننا حققنا هاد النقطه هذه. ونقطه اخرى ان 8 المباريات ما نهزم هذا الفريق وتسجل عليه هدف واحد. هذا راه شابونا نديرو. انا بغيت نطلب منه اكثر من هذا الشيء راه يكون شي حاجه ماشي لوجيك غيكون ماشي منطقي. سي بالحسين شفنا اليوم مباراة بين الرجاء والمغرب التطواني وشفنا مباراة أخرى الأطراف ديالها هما السي بالحسين. كنتي متحمس كثير في الوقت الأولى، تكلمنا على هذه القضية من جهة ومن جهة أخرى. واش كان الهدف ديال الطاقم التقني المغرب التطواني هو تحقيق فقط نقطة واحدة في مباراة اليوم لتحقيق 3 نقاط أمام النهضة البركاني وبالتالي ضمان البقاء بقسم الأرض؟ شتي والله العظيم كذب عليكم الا جايين باش ننتصروا ولاعب باستراتيجيه باش نخرجوا. داكشي اللي داروا علينا الرجاء هي اللي كنا باغيين نديروه، ولكن للاسف اللعابه ما تجاوبوش. داكشي ما خرجلوش. ديك النهار اللي كتدخل تشوف الفوتبول اما دو فوتبول كدوز في اوقات القوه واوقات الضعف. حنا دوزنا في اوقات الضعف كلشي وكانوا هما في اوقات القوه قلنا مشاكل. دونك لي جوور خرجوا من المباراه حيت كنقول لك الضغط ديال الجمهور والدراري عندنا مازال صغار. اصلا كاين لي جوور اللي لاعبين اليوم اول خطره كيلعبوا مع ضد الرجاء البيضاء ويدخلوا. كاين لي جوور اللي دخلناهم غير في الرومبلاسون دخلوا غير 4 ساعات ووقفوا بداو كيشدوا في رجلهم. ما يمكنش نطلبوا شي حاجه اكثر ما ياخذ. الانسان عنده حدود عنده دي ليميت سو لو بلون فيزيولوجيك ما يمكنش يعطي اكثر من داكشي اللي عنده. والحمد لله ما كيسكت القلب حتى شي واحد راه يمشيو للحبس صحيح. الحماس انا نقول لك علاش حيت انا وإذا اكثر من بعد حيت وإذا جلست غيتيريو داك اللي جوور داك الانرجي. انا كنترانسميتي الانرجي الطاقه اللي جوور ديالي وعارفهم انا اللي جوور كاين واحد الروح بيناتنا هي هذيك اللي كنلعبوا ليها. والحمد لله اليوم انا جبت اكثر منهم. الله يسلمك سمحوا لينا وإذا صحيح
سكات الله يخليكم سكات. Bonsoir. Bonsoir. Ok. Ok, bonsoir. Aujourd'hui, pour commencer l'analyse du match, je pense que toujours parlons des résultats. Je pense que le résultat aujourd'hui c'est pas juste. Je pense que l'équipe aujourd'hui a mérité la victoire. Je pense que l'équipe aujourd'hui a joué un très bon match. Malheureusement, le football, c'est comme ça. Parfois, c'est possible que dans un match comme ça, que tu mérites de gagner, que tu fais beaucoup de chances de but, que tu as le contrôle des matchs, que tu as la possession, que tu as, je pense qu'il y a un très bon match de notre équipe. Malheureusement, il n'y a pas la victoire. J'ai dit une autre fois que je pense que nous sommes mérités. Nous avons joué contre une équipe qui vient ici en un moment très bon, il joue bien, il gagne les matchs. Aujourd'hui, notre équipe dans les matchs est très supérieure avec le football. Nous avons fait beaucoup de chances de but. La première mi-temps, je pense qu'il y a la possibilité d'aller clairement avec la victoire à la mi-temps, mais malheureusement, nous n'avons pas fait le but. Et la deuxième mi-temps, même, c'est possible qu'un petit peu plus avec le nerveux pour gagner, mais aussi avec les matchs, avec le contrôle des matchs, avec la chance de but, une équipe que je pense que fait un effort très grand. Aujourd'hui, nous jouons samedi, après le match de Genifra, dimanche, mercredi, samedi, excusez-moi. Maintenant, la part plus importante de cette équipe, c'est la récupération. Il n'y a pas le temps de les entraînements, la récupération physique, mentale, c'est très important. Il y a 2 jours de match. Je ne sais pas pourquoi nous ne jouons pas les dimanches. C'est très important, c'est un jour plus, c'est très important parce qu'il y a des joueurs qui récupèrent les coupes, récupèrent la fatigue des derniers matchs. Maintenant, il y a beaucoup de matchs. Quand il y a beaucoup de matchs, il y a toujours la petite blessure, les coupes. Alors, la récupération, c'est essentiel. Malheureusement, un jour plus, c'est très important. Aujourd'hui, Moussina Diour, il ne peut pas jouer au début du match parce qu'il a le problème de le dernier match. Un jour plus de récupération, c'est très important pour récupérer et pour jouer. Je ne sais pas pourquoi, c'est ça, mais c'est négatif pour nous. Un jour plus, c'est très important pour la récupération et pour avoir une équipe fraîche pour jouer le match. Même comme ça, l'équipe aujourd'hui a fait un effort très grand. Malheureusement, nous ne savons pas gagner. Aujourd'hui, avant le match, toutes les personnes parlaient, maintenant nous pouvons champion. Aujourd'hui, maintenant, après le match, c'est possible que se dise que ce n'est pas possible. Nous devons continuer la même. Le prochain match, continuer, jouer un match comme aujourd'hui. Et normalement, pour un match comme aujourd'hui, normalement, tu gagnes. Même que le dernier match contre Genifra, que l'équipe a fait un match très bon, très compétitif, avec beaucoup de situations difficiles. Notre gardien de but, il ne peut pas jouer aujourd'hui parce que le public le tire comment se dit la pierre? Comment se dit la pierre? Mais notre joueur ne peut pas jouer. Quand notre public fait un problème en un stade, notre terrain s'est fermé. Aujourd'hui, notre gardien ne peut pas jouer. Quand je pense que c'est l'opposé. Si un terrain il te tire des objets, si c'est dangereux, normalement, pourquoi c'est ton gardien qui ne peut pas jouer? Alors, aujourd'hui, c'est clair que les résultats, nous ne sommes pas contents avec les résultats, mais je dois dire félicitations à l'équipe, félicitations à notre équipe pour jouer, pour la manière de jouer, pour le travail, pour l'effort, pour le courage. Et malheureusement, nous ne savons pas gagner les matchs, mais qui a le football et connaît le football, connaît que malheureusement, ça c'est possible. Un match que tu rates 5, 6 chances de but, nous ne savons pas gagner, mais je lui donne la félicitation à l'équipe pour l'effort, je lui donne les valeurs à que cette équipe fait toute l'année. Un match, une circonstance, un but, pour moi, ne change pas mon opinion de cette équipe. Cette équipe travaille très dur, il méritait totalement l'appui de l'entraîneur, totalement. Et je pense que l'appui de toutes les personnes qui sont Rajaoui, qui aujourd'hui avouent que l'équipe a travaillé beaucoup. Cette équipe,
il connaît très bien qu'est-ce que c'est l'esprit rajaoui. Il aime notre public, il aime notre club, cette équipe aime le football, cette équipe a un joueur qu'il connaît très bien l'esprit rajaoui, qu'ils sont rajaoui. Et aujourd'hui, ils sont très désolés pour conseguir pas la victoire. Mais qu'est-ce qu'aujourd'hui, mon opinion, qu'est-ce qu'aujourd'hui besoin de cette équipe, c'est l'appui, dire, allez, les prochains matchs comme ça nous pouvons conseguir la victoire, bien sûr. Merci. Monsieur Garrido, vous ne pensez pas que les 3 points d'aujourd'hui sont utiles pour le Raja? Toujours les 3 points sont très utiles, toujours pour gagner les 3 points. Aujourd'hui, je pense que nous avons mérité les 3 points. Et je pense que l'équipe a fait un match très bien joué, avec beaucoup de bonnes actions de football. Et maintenant, nous devons penser immédiatement dans les prochains matchs, récupérer notre joueur, récupérer de ce match mental et physiquement. Et il y a un autre match mercredi. Et j'ai continué avec la même idée. Nous sommes à l'esprit final. À l'esprit final, tout est possible. L'équipe travaille toujours. Quand l'équipe travaille et quand l'équipe fait comme aujourd'hui, moi personnellement, je pense que c'est la bonne route et que l'équipe fait qu'est-ce que ça doit faire. Coach, vous avez vu la réaction du public de Raja à la fin du match, il n'a pas accepté le match de prendre le résultat. Et on a vu que vous avez essayé de leur expliquer on vous a pas. Je pense que déjà dit, mais je te dis une autre fois. Je pense que dans notre équipe, il y a un esprit rajaoui. Toute l'équipe, toutes les personnes que nous sommes dans l'équipe, nous connaissons très bien l'esprit rajaoui. Je pense que nous toujours travaillons, toujours se battre, toujours cherchons la victoire. Et quand il y a un match que c'est pas gagné, tu peux faire l'analyse et dire qu'est-ce qu'a fait l'équipe mal. Si l'équipe n'a pas travaillé, si l'équipe ne se bat pas, si l'équipe joue pas bien, alors je suis désolé contre l'équipe. Mais quand l'équipe travaille, quand l'équipe se bat, quand l'équipe joue au football, quand l'équipe fait chance de but, et malheureusement c'est pas gagné, moi je dois dire allez, appuyez l'équipe et allez pour le prochain match. Le public toujours, quand il n'y a pas la victoire, c'est pas content. Mais je pense personnellement, aujourd'hui, je pense que c'est juste donner à l'équipe l'appui parce que l'équipe a travaillé très bien pour faire la victoire. Oui. Monsieur Garrido, est-ce que vous pensez actuellement que vous êtes en manque d'effectifs? Est-ce que vous avez déjà commencé à cibler des joueurs de la Botola parce que vous allez jouer sur plusieurs titres, commençant par la Coupe de Confédération, la Botola, la future Botola et la Coupe du Trône. Est-ce que vous avez déjà parlé avec M. Hauzel concernant les recrutements et est-ce que vous avez déjà ciblé des joueurs qui ont déjà cet esprit rajaoui? L'effectif qu'il y a, c'est cet effectif. Nous devons jouer avec cet effectif. Non, pour les titres. Pour les titres qui arrivent. Pour la compétition. Pour la prochaine compétition, pour la prochaine année. Oui. Pour la prochaine saison. Oui. Maintenant, l'effectif qu'il y a, c'est ça, et ça ne peut pas changer, tu connais ça. Oui, mais il faut commencer déjà à cibler quelques joueurs qui ont déjà les c'est un travail interne de club, mais maintenant, si tu n'es pas content avec la réponse, tu veux une autre réponse ou qu'est-ce que tu veux? C'est possible. Qu'est-ce que je te veux? Maintenant, nous sommes concentrés en cette saison, et l'effectif que nous avons, c'est ça. Que tu parles de la prochaine saison? Tu parles de la prochaine saison? C'est pour la Coupe de Confédération. C'est pour la Coupe de Confédération. La Coupe de la Confédération? Oui. Aussi, nous avons le même effectif. Oui. Mais c'est la prochaine saison. Quand commence la prochaine saison, c'est quand nous pouvons faire de nouveaux jeux. Tu connais ça ou non? Oui. Alors, la prochaine saison, tu me dis si nous travaillons maintenant ça. Oui. Ça, c'est un travail que normalement dans le club se fait. Mais il y a une part que c'est la part publique maintenant, que c'est le championnat et que nous sommes dans la compétition. Et l'autre part, c'est pas public, parce que normalement dans le club, se doit travailler, mais je ne te peux pas dire ici publiquement. Tu m'as compris ou non? D'accord. Merci. Oui. Merci, coach.